Nā te whakarerekētanga o te ture i te whenua o Wīwī i āhei ai tētahi māngai o Aotearoa ki te whakahoki mai i tētahi toi moko kua neke atu i te 150 tau e noho ana i ngā ringaringa o tāwāhi. Ā, nā konā anō hoki kua kōmanawa ake nei te whakaaro i ētahi atu whare pupuri taonga o te ao, arā, ki te whakahoki mai i ngā toi moko e puritia ana e rātou. Te tangi o te pūtātara e whakanui ana i tēnei toi moko kua 135 tau e mau ana i ngā ringa wīwī. It just wasn't a work of art, but it was a human remain. It had been once a man, and for me it was essential to make the difference. Mai nā taumaha e noho māpihi ana te ūpoko nei, hei mātakitaki mā te katoa, I te rā nei kua ūwhia ki te tirohanga kanohi. And I visited him when he was sitting on the shelf in Rouen and thought, well, from this point on, we'll be treating him with dignity as have our museum colleagues and taking him home. I thought it was important to, to respond to this noble demand. Koinei te āhua o te toi moko nei. Nā tētahi anō te hunga kāina o konei i hoatu ki te whare taonga i te tau 1875. He tino taonga i ērā wā i roto i ngā mahi ringa rehe a tauiwi, he taonga e nākaunuihia ana e nā whare taonga o te ao. Ināianei kua ara mai te wairua mōhio i te hē o tēnei mahi. I visited him when he was sitting on the shelf in Rouen and thought, well, from this point on, we'll be treating him with dignity as have our museum colleagues and taking him home. Ahakoa i whai whakaaro te iwi Wīwī ki te whakahoki mai ngā ūpoko nei, he 5 tau ki muri, i tau nā whakahē a ētahi, ki te tukuna ēnei ka pēhea mō nā tinana o Īhipa e mau nei i roto i ēnei whare. Ināianei kei roto i ngā ringa o te papa te kaha ki te rapu i ōna uri. There may be some signatures on the moko that can give us more information. I roto i nā 7 tau kua pahure, neke atu i te 200 nā toi moko me nā kōiwi kua whakahokia mai ki te papa. Ko te whakatau, he 500 noa atu kei tāwāhi e tatari ana ki te hoki mai ki te wā kāinga. Hei te Tāite, ka tau mai te ūpoko nei ki te papa. Tini Molyneux, Te Karere.